Чунӗпе черчен пулсан та ӗҫӗпе паттӑр та кӗрнеклӗ, арҫынран та ирттерет. Сӑмах Надежда Иванова ҫинчен. Хастар хӗрарӑм пӗр теҫетке ытла ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче тӑрӑшать. Ҫак тапхӑрта вӑл 100 ҫухрӑмпа танлашакан ҫул вӑрӑмӑшне юсаса ҫӗнетес ҫӗре хутшӑннӑ. Хӑюллӑ хӗрарӑм арҫынсемпе пӗр тан ӗҫлеме тата вӗсене ертсе пыма ӑҫтан вӑй кӑларать? Ҫакна пӗлме Юлия Адюкова репортер та унпа тӗл пулма васкарӗ. Вак чул, хӑйӑр шӑртармалла, техника ӗҫне йӗркелемелле, арҫынсемпе пӗр ушкӑнра ӗҫлемелле. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ Надежда Вячеславовнӑшӑн ӗҫ ҫеҫ мар, пӗтӗм пурнӑҫ пулса тӑнӑ. Паян та вӑл ирхи ҫичӗ сехетренпе мӑй ҫиччӗ ҫула юсаса ҫӗнетес ҫӗрте ӗҫлет. Алра кӗреҫе, пуҫра вара вун тӗрлӗ шухӑш. Надежда Иванова пӗр харӑс темиҫе тивӗҫе пурнӑҫлать тейӗн. Сарнӑ хӑйӑра тикӗслет, экскаватор ӗҫне тимлет, ушкӑна та тытса пырать. Кунта вӑл 2008-мӗш ҫулта мӑшӑрӗ сӗннипе килнӗ. Чылай ҫул механизаторта вӑй хунӑ хӗрарӑма ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫӗ хӑратман. Пӗрремӗш кунтанах вӑл ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Халӗ те яланах ырӑ та паха енсемпе ҫеҫ палӑрать. Иртсе пырать пӗтӗм объектсене тӗрӗслесе пынӑ чухне. Надежда Ивановна тӑрать, значит, шанчӑклӑ. Ҫул ҫинче строить тунӑ чухне песок тикӗслеме, мӗн чухлӗ сарлакӑшне, ҫӳллӗшне, ҫавсене вӑл лайӑх тытса пырать. Отметкӑсенче геодезис хыҫҫӑн унран шанчӑклӑрах ҫын тупаймастпӑр эпир кунта паянхи хушӑра. Эпир ӑна самый ҫавӑн пек кӑткӑс ӗҫсенче хушса паратпӑр. Надежда Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Якутире, Ярославльте, Мари Эл, Мордва республикисенче те ҫул-йӗр объекчӗсене тунӑ. Ҫапла майпа тӗнче тӑрӑх ҫул ҫӳретӗп, палӑртать вӑл. Надежда Вячеславовна арҫынсемпе пӗр ушкӑнра ӗҫлеме тахҫанах хӑнӑхнӑ. Хӗрарӑмсем этемлӗхӗн вӑйсӑр ҫурри каларӑшпа вӑл пач та килӗшмест. Эп арҫынсемпе питӗ интереслӗ калаҫма пӗлетӗп. Вӗсемпе мана скучно мар, питӗ интереслӗ. Мана вӗсем вообще тумаҫҫӗ нихӑш те. Ҫул ҫинче кайнӑ чухне, машинӑпа кайнӑ чухне атьсе калап, эпӗ ҫак ҫул ҫинче ӗҫленӗ, хамӑн ӗҫе пурнӑҫланӑ, килӗштереп ӗҫе. Кашни кун ӗҫе тухас килет, прям это настроенипе утап ӗҫет. Надежда Иванован ҫул-йӗр шухӑшӗ ӗҫрен кайсан та пӗтмест. Ку ахальтен мар. Унӑн мӑшӑрӗ, ачисем те ҫак профессипех тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе чунтан парӑнса пурнӑҫлани Надеждӑна вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать те. Пултаруллӑ хӗрарӑм малашне те ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарса ҫулсене юсаса ҫӗнетсе ҫуран ҫӳрекенсене те, водительсене те кӑмӑллӑрах тӑвасшӑн. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.